kawan-kawan. Pada hari ini saya review tayar inflator. Ini dia. Saya beli ini di Shopee. Ini bagus, guys, untuk pam tayar. Ini bah ini, guys, yang saya beli ini. Yang car tire inflator, compressor ni harga dia 69 ringgit 94 sen. Lepas tu kena tolak-tolak dengan voucher dan jumlah penghantaran semua, harga dia semua 73 ringgit 12 sen. Yang ini jenis dia. Okey guys, saya test dulu ah. Kita tengok sama-sama macam mana dia punya kekuatan. Saya beli ini sebab ini sangat diperlukan apabila dalam perjalanan jauh ke destinasi-destinasi yang kita hendak tuju. Dan ini dia punya spesifikasi dia. Nampak kah, guys? Saya buka ni tire inflator ya, guys. Apa yang ada di dalam dia? Ini dia punya manual. Tapi dalam bahasa Cina, saya tidak paham. Ini dia punya sambung di car seat gerit. Ini dia punya kelengkapan. Nampak kah, guys? Jenama Ogio. Ini dia punya kabel, guys. Panjang juga. Lepas tu kita cucuk di sini, guys. Seperti ini, guys. Di sini ada lampu ni. Kalau malam boleh menyuluh lagi. Lepas tu kita boleh set. Jadi saya test 300 PSI. 30 PSI. Sekarang dia 29 PSI. Dia automatic stop ni, guys. Okey, kita test ya, guys. Nah, kan, guys, dia stop. Bila dia sampai tekanan dia yang kita set, terus dia automatic dia stop. Jadi benda ni sangat bagus sekali. Jadi oleh kerana sebelah ini saya sudah set pergi 30 PSI, jadi saya di sebelah tayar juga pun saya set juga 30 PSI ya, guys. Okey, kita saksikan. Ini dia, guys. Tekanan tayar sebelah dia rendah. Jadi saya kena set dia tekan yang plus pigi macam ni. Kemudian kita tekan yang sebelah sini. Nah kan, guys, dia automatic stop. Dengan tire inflator ini, kita senang adjust kita punya tekanan tayar, guys, sebab kita adjust dari sini saja, kemudian kita pam tayar kita. Jadi tidak susah-susah lagi. Kita cuma set saja di sini, kemudian kita pam. Jadi benda ini salah satu benda yang sangat berguna sekali ya, guys, untuk kita harus miliki dalam perjalanan kita bagi yang mempunyai kenderaan ataupun motosikal. Selain daripada ini, kita juga harus memiliki jumper. Sekiranya nanti kereta kita tidak boleh hidup, jadi kita boleh jumper bateri kereta kita supaya tetap hidup. Oke guys, demikianlah dulu video saya untuk hari ini. Dan jika guys suka dengan video ini, sila like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa tekan lonceng notifikasi agar teman-teman semua dapat notifikasi video-video saya yang selanjutnya. Terima kasih. Dan ini adalah converter dari 5 voltan ke 12 voltan. Ini dia guys, 12 voltan. Jadi dia ada USB lagi, ada dua USB. Sebenarnya ni, ini saya beli, yang ini converter ni saya beli untuk tayar inflator tadi tu, tapi tidak supply, dia punya arus tidak supply. Ini dia punya arus dia tidak berapa kuat. Sebab yang inflator tu dia punya arus dia memerlukan 12 voltan 10 ampere. Jadi ini tidak sampai 10 ampere. Jadi tidak dapat digunakan. Walau macam mana pun, ini masih boleh digunakan untuk peralatan yang berampere rendah seperti lampu elektrik yang 12 voltan ataupun kipas 12 voltan. Oke guys.